Oh, we're being recorded. That's a good sign. Perdón, eso fue la señal para mí. Sí, ese fue el señal para ti. Hola, vamos a empezar esta clase de aceptación. Hello, we're going to start this class of accepting Con un enfoque en la sanación y en el crecimiento espiritual. with a focus on healing and personal growth, spiritual growth. Desde mi punto de vista, la aceptación es uno de los pilares From my point of view, acceptance is one of the pillars que nos permite un progreso constante en nuestro crecimiento. which allows for a progress in our personal growth. El proceso espiritual y el proceso de sanación implica necesariamente transformación constante. The spiritual growth, the healing path implies a constant growth Y transformación. and transformation. Esto está muy relacionado con la enseñanza budista de impermanencia. This is very much related to the Buddhist teaching of impermanence. Todo está en un cambio constante. Everything is in a constant change. Nuestra mente, nuestras emociones y nuestro cuerpo cambia constantemente. Our mind, our emotions, our body change constantly. Dentro de la mente de las personas es común que quieran huir del dolor. Inside our minds of persons, inside the human mind, it is very typical to want to flee from pain. En el momento que tenemos una enfermedad, nuestra mente la cataloga como mala. The minute we're sick, our brain tells us it's a bad thing. Creemos que la enfermedad es algo que tenemos que sacar de nuestro cuerpo. We believe that illness is something that we need to take out of our body. Pero la enfermedad no apareció ahí de la nada. But the illness did not appear there from nowhere. Cualquier enfermedad básicamente son emociones densificadas en nuestro cuerpo. Any illness is a densification of emotions in our body. Y cuando hacemos trabajo emocional, And when we do emotional work, no sacamos las emociones de nuestro cuerpo. sí o no sacamos. No sacamos las emociones. When we do emotional work, we do not take the emotions out of our body. Las integramos. We integrate them. Integrar no es sacar algo de mi cuerpo, no es sacar algo de mi sistema. Integrate is not to take anything out of my body. It is not to take anything out of my system. Es unificarme con esa experiencia. It's to unite myself with this experience. En este caso, una enfermedad. In this case, a sickness, an illness. Entonces, debemos de cambiar nuestra mentalidad con respecto a las enfermedades. Then we need to change our point of view in respect to illnesses. Para entenderla y transmutarla, So that we can understand it and transmute it, necesitamos aceptarla. we need to accept it.
Nuestra mente humana no va a entender aquello que rechaza. Our human mind is not going to understand that which it rejects. Entonces, ahí la importancia de la aceptación. So there, the importance of acceptance, Al no pelear, no resistir con lo que está sucediendo en mi cuerpo. not to fight, not to resist what is happening in my body. Cuando doy seminarios de sanación, lo primero que los enseño When I give seminars about healing, the first thing that I teach es justamente la aceptación como un pilar para la sanación. is acceptance as a pillar for healing. Si no hay aceptación, no hay sanación. Without acceptance, there is no healing. De hecho, en la práctica y en la experiencia, In the practice and the experience, la mayor parte del dolor que experimentamos en el cuerpo the most part we feel in the body, la mayor parte del dolor the major part of the pain we experience in our body es provocado por la no aceptación. it is provoked by the no acceptance De lo que está sucediendo, de lo que estoy But- viviendo. that is happening, that I am living. La enfermedad no es algo malo, debemos de cambiar nuestra mentalidad. Illness is not a bad thing. We need to change our mentality. Las enfermedades es una enseñanza de la vida. Illnesses are a teaching of life. La enfermedad nos está empujando a cambiar nuestra mente y nuestras emociones. The illness is pushing us to change our mind and change our emotions. Cuando nos resistimos a ese cambio, When we resist to the change, la enfermedad y el dolor aumentan. the illness and the pain increases. Por ejemplo, esto es muy común en personas que enferman con cáncer. For example, this is very common in people who get sick with cancer. Para muchas personas el cáncer es un proceso de transformación. For many people, cancer is a process of transformation. Para muchas personas el cáncer y sobrevivir al cáncer les cambia la perspectiva de la vida. For some persons, the cancer and overcoming cancer is an expectation of life. No, les cambia la perspectiva de vida. Oh, the cancer and the overcoming of cancer changes their perspective of life. Y así con cualquier enfermedad te puede cambiar tu perspectiva de vida si te permites aceptarla e integrarla. And that is the way it is with any illness, to change your perspective of your illness and to change it. Entonces debemos de abordar la sanación o la enfermedad como un proceso evolutivo. And so we should tackle this illness or the sickness as a progressive, las dos palabras, Como un progreso en nuestro camino evolutivo. as a progress in our evolutionary path. Respira. Breathe, Permanece consciente de tu respiración. remain conscious of your breath. Ahora bien, la aceptación Okay, find the acceptance.
más que ser un proceso filosófico, más que ser un proceso en nuestra cabeza, more than a philosophical thing in our head, more than anything that we take in our mind, es un proceso técnico. it is a technical process. Es decir, durante muchos años, That is to say, during many years, en todos los cursos de sanación y espirituales que tomaba, in all the classes that I took about the spirituality and healing that I used to take, todos los maestros suelen decir, tienes que aceptar, tienes que rendirte. all the masters used to say, you need to accept, you need to surrender. Rendirse es aceptación a un nivel más profundo, rendirse totalmente a lo que es. Rendirse, to surrender, is a deeper step than what that is. Rendirse es un paso más profundo de la aceptación. To surrender is a step that is more profound than acceptance. Y todos te dicen, tienes que rendirte, tienes que rendirte. And everybody says, you need to surrender, you need to surrender, you need to surrender. Y yo no entendía cómo hacer eso. I No didn't entendía, understand. I didn't understand how to do that. I didn't understand that. no entendía si tenía que arrodillarme, postrarme, no entendía. En mi mente yo me decía, ya me rendí. I didn't know if I had to get on my knees. I didn't know if I had to bow, because in my mind, I already said, I surrendered. Y ahí entendí que algo estaba haciendo mal. And there I found out I was doing something wrong. Que la rendición no solamente es un proceso mental, That to surrender is just not a mental process, porque en nuestra mente todos queremos estar bien. because in our mind, we all want to be fine and feel well. En nuestra mente es fácil decir que he perdonado. In our mind, it's easy to say I've forgiven. En mi mente puedo tener ideas de que he soltado, he perdonado. In my mind, I can have ideas that I've detached, that I have forgiven. Sin embargo, si soy honesto y observo mi interior, Hold on. However, if I'm honest and I accept what's happening inside of me, voy a ver que sigo sufriendo. I am going to see that I am still suffering. Muchas clases han sido dadas sobre la aceptación y la importancia de la aceptación. There's been many classes given about acceptance and the importance of acceptance. Pero pocos te explican a nivel técnico cómo hacerlo. But very few classes explain to you the technical aspects of how to do it. Y es ahí donde intentaré enfocarme un poco. And it's right there that I intend to focus a bit. Porque filosóficamente no es tan difícil entender la aceptación. Because philosophically speaking, it's not too hard to understand acceptance. Cosas del tipo no hay control, no puedo controlar nada. Things like I can't control anything. Eso es aceptar. Acepto que no tengo el control y permito que la vida fluya. That is to accept. I admit I do not have control, and I allow for the world to flow. Acepto que la vida es un proceso de transformación. I accept that life is a process of transformation. Y mentalmente esto es fácil. And mentally, this is so easy. Pero si ya acepté que la vida es un proceso de transformación,
¿por qué me sigue doliendo adentro? But if I accept that life is a process of transformation, then why do I still hurt inside? Y eso es fundamental que lo entiendan. And that's fundamental that you understand this and you understand me. La aceptación no solamente es un proceso mental, Acceptance is not solely a mental process. es un proceso que incluye tu mente, tu atención plena a tu mente y a tus emociones y a tu cuerpo. It is a process in which you have to pay attention to your mind as a whole, your emotions, and your body, Y particularmente tu respiración consciente. and in particular, your conscious breathing. La aceptación puede ser tan fácil Acceptance can be as easy como tu respiración. like your breath. En este momento, tu respiración está sucediendo. In this moment, your breath is happening. Your breathing is happening. Solamente haz consciente cómo tu respiración sucede. Un momento. Just pay attention to how your breath happens De manera natural y sin esfuerzo. in a natural way and without forcing it. Así de simple puede ser la aceptación. It is that easy to have acceptance. Sin embargo, en la práctica, cuando hagamos esto, However, in practice, when we do this, todo nuestro interior va a pelear. all our interior, everything inside is going to fight. Particularmente nuestro orgullo. In particular, our pride. Porque mi orgullo tiene cierta idea de cómo deberían de ser las cosas. Because my pride has certain ideas about how things should be, Cómo la gente debería tratarme. how people should treat me. El problema del perdón, por ejemplo, For example, the problem with forgiveness es que nuestra mente puede decir te perdono, because our mind can say, I forgive you, pero adentro se siente el dolor todavía. but inside you feel pain still. Cuando aceptamos, cuando queremos adentrarnos en el proceso de aceptación, One moment. sí, When we want to go inside us for the process of acceptance, mi orgullo va a pelear y no va a aceptar. my pride is going to fight and it's not going to accept. Por ejemplo, hablando sobre perspectivas y dolor. For example, speaking about perspectives and pain, En Occidente, nosotros nos gustan los perros como mascotas. in the Occident, we like dogs as pets, Perros y gatos. cats and dogs. En China se los comen. In China, they eat those animals. Tienen un festival anual donde cazan perros y gatos para comérselos. They have an annual festival where they hunt dogs and cats to eat them. Y para ellos es fiesta, celebración, comunión. For them, it's party, it's communion.
En Occidente no comemos perros y gatos, In the Occident, we do not eat dogs and cats, pero comemos vacas. but we eat cows. Y las vacas son dioses en la India. And cows are gods in India. Es cuestión de perspectiva. It's a question of perspective. Mi orgullo me va a decir, pero los perros son los mejores amigos del mundo. But my pride is going to tell me the dogs are the most best friend in the world. Odio a los chinos que se comen a los perros. I hate Chinese persons who eat dogs. ¿Qué pensarán la India de que nos comemos a sus dioses? What would the Indian people think about us eating their gods? Y tu orgullo va a querer defender tu verdad, tu perspectiva. And your pride will want to defend your perspective, your Respira. truth. Breathe. Siente tu respiración. Feel that you are breathing. No cierras los ojos. Do not all close your eyes. Mantente aquí, pero consciente de tu respiración. Stay here, but conscious that you are breathing. Regresando a las enfermedades. Going back to illnesses. Nuestra mente siempre quiere huir del dolor, huir de la enfermedad. Our mind always wants to flee from suffering, flee from illness. El primer paso es aceptar la enfermedad. The first step is to accept the illness. Pero tu mente va a pelear. ¿Cómo voy a aceptar esto que me está haciendo daño, que incluso me puede matar? But your mind's going to say, how can I accept this thing that is hurting me, that could even kill me? No tiene sentido, aparentemente. It apparently doesn't make any sense. Y de ahí surge la guerra en nuestro interior entre aceptar y no aceptar. And from there surges the interior fight of accepting and non-acceptance. Y es ahí donde debemos de cambiar un poco nuestro chip mental. And it is there that we should change a bit our mental energy. Todo lo que sucede en mi vida, incluyendo las enfermedades, Everything that happens in my life, including illnesses, no surge al azar. No es un castigo de Dios ni del universo. it is not a punishment of God or the universe. Todo es una creación mental mía. It is all a mental creation, my own mental creation. Entonces, si quieres sanar, debes de entender que eso es creado por ti. And if you want to heal, then you have to understand that this is created by you. Necesitas aceptar eso como tu creación. You need to accept that like your creation. La sanación y la evolución sucede con entendimiento. The healing and the creation No, la comienza. sanación y la evolución suceden con entendimiento. Tu primera palabra? La sanación y Oh, la... the healing and the evolution begins with your creation.
No. La sanación y la evolución suceden a través del entendimiento. The healing and the creation happen. No, espera. La sanación Okay, y la let me, the healing and the evolution suceden happen por medio del entendimiento. through the process of understanding. Entender mis emociones, entender mi mente y su repercusión en el cuerpo. Understand my emotions, understand my mind, and the repercussions in the body. Si yo rechazo la enfermedad, If I reject illness, estoy rechazando el proceso de entendimiento. I am rejecting the process of understanding. Así pues, el entendimiento está relacionado con la aceptación. The understanding is related to the acceptance. ¿Pueden this is entender how- esto? Can you understand this? No hay entendimiento si no hay aceptación. There is no understanding if there is no acceptance. ¿Por qué enfermamos? Por nuestra mente ignorante, por los venenos. Because we get sick through our ignorance of our mind, through the poisons. ¿Y qué es ignorancia? Falta de entendimiento. And what is ignorance? A lack of understanding. Si yo estoy rechazando la enfermedad, estoy rechazando el entendimiento. If I am rejecting the illness, I am rejecting the understanding. Y esa es una de las principales dificultades a la hora de sanar. And this is one of the principal difficulties at the time of healing. Y para aquellas personas que se entrenan en ser sanadores. And for those persons who train themselves to be healers, La enfermedad es una enseñanza que tenemos que aceptar para luego entenderla y luego transformarla. the illness is something that we have to understand. The No, healing repito. is something that we have to accept in order to understand it and to transform it. Yeah. Pero todo inicia con la aceptación. But everything begins with acceptance. Es un proceso de diferentes pasos, diferentes eslabones. It is a process of, what is the word, lagones? Eslabones como la cadena. Oh, it is a process of, could you repeat? In Es un shorter sentence? proceso de diferentes pasos. It is a process of different steps. Ujú. Y todo inicia en la aceptación. El primer eslabón o el primer paso es la aceptación. And the first link is acceptance. Respira. Breathe. Voy a poner un ejemplo de cómo peleamos y cómo nuestras peleas son sin sentido. I'm going to give an example of how we fight and how our fights make no sense. El hecho de que a mí me gusten los perros The fact that I like dogs no va a hacer que los chinos dejen de comer perros. is not going to make the Chinese person stop eating dogs. El hecho de que yo sea una persona pacífica The fact that I am a peaceful person no hará que el mundo sea pacífico y no haya guerras. is not going to make the world peaceful and that there will not be any wars.
Las cosas suceden Things happen. y mi opinión al respecto no va a cambiar nada. And my opinion about things that happen is going to change nothing. Este mundo es perfecto tal cual es. This world is perfect just as it is. Es creación divina. It is a divine creation. Incluso gente comiendo perros, incluso gente muriendo en guerra. And that includes people eating dogs, people dying in war. Todo es divino y perfecto. Everything is divine and perfect. Cuando algo no me gusta en el mundo, When I don't like something in the world, no estoy juzgando lo que sucede en el mundo. I'm not judging what happens in the world. Estoy juzgando al Creador. I'm judging God, the Creator. ¿Qué tan ignorantes o arrogantes podemos ser How ignorant or arrogant can we be que creemos que nuestra visión del mundo es mejor que la de Dios? that we believe that our vision of the world is better than God's vision? Permítete respirar eso un poco. Allow yourself to breathe that a little bit. ¿Puedes entender que esta creación es divina? Can you understand that this world is divine? Y en el momento que juzgas algo, estás juzgando a Dios. And in the moment you judge something, you're judging God. ¿Cuánta arrogancia puede haber ahí? How much arrogance can there be there? ¿Crees que eres mejor que Dios? Do you believe you are better than God? No tiene sentido. It doesn't make any sense. Respira. Breathe. Hay cosas en el mundo que no nos gustan, como la guerra, niños muriendo, gente sufriendo. There are things in the world that we do not like children dying, the war, people dying, children dying. Pero al yo hacer un juicio de lo que está sucediendo, eso es sinónimo de no aceptación. But if I have a judgment, that is synonymous with non-acceptance. No estoy aceptando que haya guerra, no estoy aceptando lo que sea, lo que sea. I'm not accepting that there is war. I'm not accepting this, and I'm not accepting that. Anything or everything. Respira. Breathe. Para entender algo, para entender la creación divina, para entender a Dios, Or to understand something, to understand the divine creation, to understand God. primero necesito aceptarlo tal cual es. First, I need to accept it just as it is. Porque cuando lo acepto, la guerra interna se calma. Because when I accept it, the inner battle stops. Y cuando la guerra interna se calma, puedo ver y entender por qué Dios opera de esa manera. Because when the internal fight stops, I can understand God's perspective. Cuando acepto mi dolor y mi enfermedad When I accept my suffering and my illness, y dejo de pelear con ella, I stop fighting with it. puedo entender su origen, I can understand its origin, por qué está ahí. why it is there.
¿Qué me está enseñando? What is it teaching me? Y el 90% del dolor desaparece cuando lo acepto. And 90% of the suffering disappears when I accept it. El 90% de tu sufrimiento es tu resistencia a aceptar eso. 90% of your suffering is resistance to accept that. Respira. Es esa Breathe. lucha interna de no quiero aceptar esto, no me gusta esto. That internal struggle. I don't want to accept this. I don't like to accept this. El hecho de que a ti no te guste la guerra, de que a ti no te guste tu gobierno, de que a ti no te gustan tus políticos, The fact that you don't like the war, that you don't like your government, that you don't like your politicians, no va a hacer que Dios cambie su forma en el mundo. is not going to make God change his form in the world. El hecho de que a RajaAnima no le guste cierto aspecto de la creación The fact that RajaAnima doesn't like a certain aspect of the creation, a Dios no le importa un carajo la God opinión doesn't de care RajaAnima. what RajaAnima believes or likes or doesn't like. ¿Entiendes? A Dios no le importa tu opinión. Do you understand this? God does not care about your opinion. Respira. Breathe. Antes de cerrar los ojos y enseñarles el proceso técnico, And before I ask you to close your eyes and before I teach you the technical aspect, recuerda que todo se reduce a tu nariz. remember that everything is reduced to your nose, A tu respiración. your breath. El proceso es este. No cierres los ojos, te lo explico y ahorita lo practicamos. The process is this. Do not close your eyes and we will practice it. Vamos a experimentar emociones, malestar, incomodidad. We're going to experience emotion, discomfort. Algunos pueden ya estar sintiendo cosas. Some of you could be feeling things right now. No le pongas nombre a las emociones. Do not put a name to the emotions. Solamente reconócelo como sensaciones en tu interior. Just look at it as sensations inside of you. Esas sensaciones, emociones van a pelear. Those sensations, those emotions, those feelings are going to fight. Tu mente va a querer pelear. Your mind is going to want to fight. Va a querer resistirse al dolor. It will want to resist the suffering. Lo más importante es, pase lo que pase, no le hagas caso a tu mente. And the point is, whatever happens, happens. Don't pay attention to your mind. No. Sí, presta la atención a tu mente, pero no le hagas caso. Oh, yes, pay attention to your mind, but do not obey it. Mejor.
Y el proceso técnico, una vez que estés sintiendo las emociones, And in the technical process, once you are feeling the emotions, es como si con tu respiración las pudieras inhalar. it's as if with your it's as if you can inhale the emotions. Como si pudieras unificar las emociones y tu respiración. As if you could unite your emotions with your breath. En el momento que logras esta unificación, The minute that you achieve this unification entre emociones y respiración, in emotions and breathing, el proceso de aceptación va a suceder de manera natural. the process of acceptance will happen in a natural way Porque estás inhalando la emoción, por lo tanto la estás aceptando como parte de ti. because you are inhaling the emotion and you are accepting it as part of you. A diferencia de lo que muchos creen que es sacar la emoción de tu cuerpo. Which is different than trying to take the emotion out of your body. Esto puede ser un poco difícil de asimilar, This could be a little bit difficult to do porque tu mente te va a decir, ¿cómo voy a aceptar eso que me hace daño? because your mind is going to say, how am I going to accept that which causes me suffering? Pero realmente el sufrimiento es una ilusión de tu mente. But really, the suffering is an illusion of your mind. El sufrimiento no existe, es un error de percepción de tu mente. The suffering does not exist. It is an error of your mind. Y para poder verlo, necesito aceptarlo, inhalarlo. And to be able to see it, I need to accept it and inhale it Y permitir que esas emociones se asienten en tu interior. and permit that those emotions settle inside your interior. Esto es clave en la And sanación. this is the most important point in healing. No vamos a sacar la emoción, no vamos a sacar la enfermedad. We're not going to take out the emotion. We're not going to take out the illness. La vamos a aceptar por medio de nuestra respiración consciente. We are going to accept it through our conscious breathing. Perfecto. A nivel técnico es eso. Ahora vamos a practicarlo un poco. That is a technical aspect. Now let's practice it a bit. Cierra tus ojos, ponte Close cómoda. Close your eyes, get comfortable. Y el primer paso, solamente respira. Conecta con tu respiración. And for the first step, breathe, connect with your emotion, O respiración, conecta con tu respiración. connect with your breathing, Conecta con Sure. tu nariz. connect with your nose. El 100% de tu atención en tu nariz. 100% attention on your nose. Permítete sentir la sensación del aire rozando tu pared nasal. Pay attention to the air going by your Pared nasal, rozando tu pared nasal. nasal cavity. Ujú. Permítete unos segundos, un minuto en esa sensación en tu nariz. Permit yourself about a minute of that sensation in your nose. Tu respiración suave y natural. Your breath is soft and natural, Sin esfuerzo.
without force, sin control, without control, sin expectativa de nada. without any expectation. Haz consciente que no estamos haciendo nada. Be conscious that we're not doing anything. Solamente estamos respirando. We're just breathing. No es nada especial. It's not anything special. Quita toda tu estructura mística y espiritual. Take away all your structural mysticism and spiritual. Es solamente respirar. You're just breathing. Algo que ya hacemos naturalmente todo el tiempo. Something that we do naturally all the time. Siente el aire como entra y como sale por tu nariz. Feel the air going in and out of your nose. Y vamos a hacer una respiración profunda con exhalación vocal suave para liberar la presión del cuerpo. And we're going to do a breath and with a vocal release to relieve the pressure inside. Inhalamos. Breathe in. Exhalamos suave. La exhalación es vocal pero suave. Your exhalation is soft but vocal. Una vez más, inhalamos y liberamos presión. One more time, we inhale and we liberate pressure. Inhalamos. Inhale. Y ahí estamos conectando nuestra respiración con nuestro cuerpo. And here we're connecting our breath with our body. En este momento estás sintiendo tu cuerpo. In this moment, you're feeling your body. Permítete sentir tu cuerpo, si hay tensión, si hay estrés. Permit yourself time to feel your body, to see if there is tension, to see if there is stress. Permítete sentir la tensión en tus hombros, cuello. Permit yourself to feel your tension on your neck, on your shoulders, on your neck. Y vamos a liberar esa presión. Inhalamos. And let's liberate that tension. Let's inhale. Exhalamos. Exhale. Aquí es algo muy importante. No hagas tu respiración de manera mecánica. This is something very important. Do not do your breath in a mechanical way. Para que funcione correctamente, So it functions correctly. estás sintiendo el estrés y la tensión de tu cuerpo. You're feeling the stress and the tension of your body. Estás consciente de tu cuerpo. You're conscious of your body. Y cuando estamos conscientes del cuerpo y la tensión que hay ahí, And when we're conscious of the tension and the stress that is there, simplemente conectamos nuestra nariz a esa sensación. we simply connect our nose to that sensation. Es como si pudiéramos inhalar el estrés, It's as if we could inhale that stress, la tensión. the tension. Inhalamos. We breathe in. Esto no es el proceso de aceptación, solamente estamos preparándonos. This is not the process of acceptance. We're just preparing ourselves. Estamos conectando nariz y cuerpo. We're connecting nose and body. Bien. Ahora siente tu cabeza. Now feel your head. Siente el interior de tu cabeza. Feel the inside of your head.
Permítete sentir el movimiento que hay en tu cabeza, movimiento o estrés. Allow yourself to feel the movement in your head, the movement or the stress. En tu cerebro hay tensión. In your head and your cerebrum, there is tension. Siéntelo, no hagas nada con esa tensión, solamente haz consciente la tensión. Feel it. Don't do anything. Just feel the tension in your brain. Y ahora conecta tu nariz al cerebro. And now connect your nose to the brain. Y es como si tu cerebro respirara y liberara presión. It's as if your brain would breathe and liberate tension. Inhalamos. We breathe in. Exhalamos. We exhale. Abran los ojos momentáneamente. Open your eyes momentarily. Donde pones tu atención, pones tu conciencia. Wherever you put your attention, you put your consciousness. Así con los ojos abiertos, presta atención a tu cabeza. And now with your eyes open, put attention to your head Para que entiendas el proceso técnico. so that you can understand the technical aspect. Repito, donde ponemos nuestra atención, ponemos nuestra conciencia. I repeat, where we put our consciousness, we put our attention, we put our consciousness. Si mi atención está en mi cabeza If my attention is to my head y al mismo tiempo estoy consciente de mi nariz, and at the same time I'm conscious of my nose, es como si pudiera sentir el aire de la nariz que entra y sube a mi cabeza. it's as if I can feel the air in my nose going in and going to my head. El aire entra por mi fosa nasal y sube a mi cerebro. The air goes in through my nasal passages and goes up into my brain. Ahora libera la presión del cerebro haciendo esto. Now liberate the tension in your head by doing this. No se tapen, perdón, no se tapen aquí. Do not cover your nasal passage. Solamente inhala Simply inhale y siente. and feel it. Esto es solamente liberar presión. This is simply to liberate tension. No estamos haciendo nada todavía. We're not doing anything yet. Solamente liberamos presión y liberar presión nos permite estar más presentes. We're simply liberating tension, and liberating tension allows us to be more present. Listo. Ahora sí cierra los ojos. Okay, ready? Now close your eyes. Permanece en tu nariz, en tu respiración consciente. Focus on your nose and your conscious breathing. Permanece ahí solamente respirando sin hacer nada. Focus there, simply breathing without doing anything else. Ahora bien, Okay, fine. contempla Contemplate eso que te duele, ya sea tu enfermedad o alguna situación que no hayas podido resolver. Contemplate that which causes you suffering. It could be an illness or something which you have not been able to resolve. Algo con lo que estés peleando, Something with which you are fighting. una persona, alguna experiencia, A person, an experience, los chinos comiendo perros,
the Chinese persons eating dogs, lo que sea, aquello que te cuesta trabajo aceptar. anything, something which causes you a problem to accept. Algo que constantemente dices, eso no debería de ser así. Something in which you always say, that shouldn't be like that. O si estás pasando por una enfermedad, contempla tu enfermedad. Or if you're sick, contemplate your illness Y permítete sentir. and allow yourself to feel. Al contemplar esto, When you contemplate this, en automático van a empezar a surgir las emociones, la guerra, la pelea. automatically you're going to have rise the emotions, the fight, the war. No tenemos que buscarlas, no tenemos que analizar nada. We don't have to find them. We don't have to analyze anything. Solitas van a emerger. They're going to rise by themselves. Solamente siente tu cuerpo y la incomodidad que hay en tu cuerpo. Just simply feel your body and the discomfort in your body. Siente el dolor en caso de que haya enfermedad. Feel your suffering in case you are sick. Y no le pongas nombre a las emociones. And don't put any name to the emotions. Solamente hay incomodidad. There is only discomfort. Y es ahí donde empiezas a inhalar la incomodidad. And it is right there where you start inhaling the discomfort. Inhala el dolor, inhala la incomodidad. Inhale the pain. Inhale the discomfort. Y en el momento que hacemos esto, In the moment that we do this, la incomodidad y el dolor van a aumentar. the pain and the discomfort are going to increase Porque le estamos poniendo atención. because we're paying attention to it. Y nuestro ego va a pelear. And our ego is going to fight. Y va a querer exagerar el dolor And it's going to want to exaggerate the pain y el drama. and the drama. Pero es ahí donde no escuchas a tu mente. And it's there where you don't listen to your mind. Te mantienes inhalando la incomodidad, inhalando el dolor. You continue to inhale the discomfort, inhale the pain. En algunos momentos tu mente llevará el dolor al límite. And at some point, your mind will take the pain to a limit. Y cuando eso suceda, And when that happens, solamente dite a ti misma, simply tell yourself, es una exageración de mi mente. it's an exaggeration of my mind. Nadie se ha muerto en meditación. Nobody has died in meditation. Y permaneces inamovible. And remain immobile En tu respiración y en tu dolor. in your breathing and in your suffering. Y vamos a liberar un poco de presión del cuerpo. Inhalamos. We're going to relieve a little bit of the pain in the body. Let's breathe in.
Exhalamos. Exhale. Y te mantienes sintiendo la incomodidad, And you continue to feel the discomfort, pero inhalándola. Aquí la clave es que la estás inhalando. and you continue inhaling. And here the point is that you continue to suffer, to inhale the suffering. No solamente es sentir la incomodidad, It's not just to feel the suffering, es unificar la incomodidad con mi respiración. Esa es la clave. it's to unite the suffering with my breathing. That is the point. Porque cuando lo inhalo, lo estoy aceptando. Because when I breathe it, I am accepting it. Me estoy sumergiendo ahí I am submerging myself in that para poder entender. so that I can understand. Y habrá dolor, habrá incomodidad. There will be pain, there will be discomfort. No será fácil, It's not going to be easy, pero ahí es donde entra la voluntad. but this is where the will enters. No me va a pasar nada, estoy a salvo. Nothing's going to happen to me. I'm safe. Y vamos un poco más en esa incomodidad. We're going to stay there a bit more in that discomfort. Y en esa incomodidad, en ese dolor, en eso que no And aceptas, And in that suffering and in that pain, that which you do not accept, vamos a ver qué hay ahí. you're going to see what's there. Y no te respondas mentalmente, And don't answer yourself mentally. solamente déjate sentir Simply allow yourself to feel miedo, vergüenza, fear, shame, orgullo. pride. En esa incomodidad hay miedo, vergüenza, orgullo. In that suffering, in that discomfort, there is fear, shame, pride. Y lo inhalas. Breathe in. You breathe it in. Aceptas que hay miedo y lo inhalas. Aceptas que hay vergüenza y lo inhalas. U orgullo y lo inhalas. You accept that there is fear and you inhale it. There you accept that there is shame and you inhale it. You accept that there is pride and you inhale it. Y es así de simple, permanece ahí. Hay incomodidad, pero la acepto con mi respiración. And you just simply stay there. There is discomfort, but I accept it with my breath and my breathing. La incomodidad y mi respiración son la misma experiencia. The discomfort and my breathing are the same experience. No son dos cosas separadas. They're not two separate things. Es como si la incomodidad estuviera respirando It's as if the discomfort was breathing, y yo solamente observo a la incomodidad respirar. and I am just simply observing the discomfort breathe. Yo, la incomodidad y mi respiración son la misma experiencia. Me, the discomfort, the breathing are the same experience.
Y es ahí donde me permito sentir mi cuerpo, mi respiración, la incomodidad. And that's where I allow myself to feel my body, the discomfort, the breathing, Y nada más. and nothing else. Es ahí donde me permito inhalar todo el dolor de la vida. And it's here where I allow myself to inhale all the pain and suffering of the world, of the living, of life. Todas las cosas que no me gustan de la vida y del mundo. All the things I do not like about living and the world. Lo inhalo. I inhale it Porque a Dios no le importa mi opinión. because God does not care about my opinion. El mundo no va a cambiar porque yo estoy sufriendo. The world is not going to change because I am suffering. Y eso me puede enojar, que el mundo no cambie. And that could make me angry that the world does not change. Y me permito inhalar mi enojo. And I permit myself to breathe in my anger. Mi orgullo. My pride. Y no hacer nada más que estar ahí respirándola. And do nothing else but to be there, breathing it. Y este es el proceso técnico. And this is the technical process. La aceptación a través de mi respiración. Acceptance through my breathing, No a través de mi mente. not through my mind. Si hay dolor en mi cuerpo, If there is pain in my body, lo inhalo I breathe it y lo acepto and I accept it como un primer paso. like a first step. Y el más importante de todos, And the most important of all, pues los demás pasos o la sanación no va a suceder. repeat, repita. Sí, es que hubo una pequeña confusión ahí, espérame. El primer paso y el más importante es la respiración y la aceptación. The first step and the most important one is the breathing and the acceptance. Sin este paso, Without this step, no hay sanación. there is no healing. Es aquí donde me rindo al dolor. And it is here where I surrender to the pain. Es aquí donde me rindo a que toda enfermedad es provocada por mí. And it is here that I surrender where all my illness is provoked by me. Nadie tiene la culpa de lo que me suceda. Nobody is at fault for what happens to me. Y esto es doloroso para el orgullo. And this is painful for the pride, Que nadie tiene la culpa más que yo. that nobody is at fault except myself. Y por lo tanto yo soy la única persona que se puede salvar. And because of that, I am the only person who can save myself. Y el primer paso es aceptar mi ignorancia. And the first step is to accept my ignorance. Inhalarla. Inhale it. Mi propio veneno. My own poison.
Nadie me inyectó veneno. Nobody injected poison into me. Ya estaba adentro It was already inside me. y lo inhalo. Lo acepto. And I accept it. Y lo inhalo. And I breathe it in and I accept it. Y vamos a liberar un poco de presión del cuerpo. Inhalamos. Let's relieve a little bit of pressure from the body. Let's inhale. Esto solo es liberar presión. La emoción se queda adentro a ser integrada. This is only to relieve pressure. The emotion stays inside to be integrated. Y esto es integración. And this is integration. Que el dolor, mi respiración y yo somos la misma experiencia. That the pain, the suffering, my breathing are the same one, are the same experience. Permanece ahí. Stay there. Tan simple como estar ahí sin hacer nada, solamente aceptando mi dolor. It is as simple as being there, simply accepting the suffering. Y es ahí donde está la responsabilidad. And it is there where you'll find the responsibility. Yo soy el creador de esto. I am the creator of this. Ok. Bien. Poco a poco ve soltando. Respira profundo y ve soltando. Little by little, take a deep breath and start releasing. Namo Bhagavate Visaye Guru Vaidurya Prabharaya Yatatagate Harate Samyak Sambudayam Dasyadam Visaye Visaye Mahavisaye Visaye Raya Samagate Svaha Namo Bhagavate Visaye Guru Vaidurya Prabharaya Yatatagate Harate Samyak Sambudayam Dasyadam Visaye Visaye Mahavisaye Visaye Raya Samagate Svaha Namo Bhagavate Visaye Guru Vaidurya Prabharaya Yatatagate Harate Samyak Sambudayam Dasyatam Visaye Visaye Mahavisaye Visaye Raya Samagate Svaha Namo Bhagavate Visaye Guru Vaidurya Prabharaya Yatatagate Harate Samyak Sambudayam Dasyatam Visaye Visaye Mahavisaye Visaye Raya Samagate Svaha. Respiración profunda y suelta. A profound breath. Solo recuerden que la aceptación es un proceso técnico. Que la aceptación es un proceso técnico. Remember that the acceptance is a technical process. Está más allá de entender algo con la mente. It's further than trying to understand something with your mind. Es un estado del ser. It's a state of being.
donde me rindo, no or I peleo, surrender, or I don't fight. y todo eso en mi inhalación. And all that is in my breath. Tan simple como respirar. It is as simple as breathing. Sin embargo, However, puede tomar meses o años de entrenarse take- para it could take months or years to train yourself una completa aceptación de todo lo que sucede. for a complete acceptance of everything that happens. Pero una respiración a la vez. But one breath at a time. Y es todo. No sé si tengan dudas, preguntas, comentarios. Oh, that's it. And I don't know if you have any questions or comments. Mm. Más adelante, si las condiciones son favorables, In the future, if the conditions are favorable, podemos dar un seminario más largo con la respiración y la aceptación más a detalle. we can give a seminar with the breathing and the acceptance with more detail. Más que filosofar, More than philosophy, ajustar, entender la técnica. adjust and understand the techniques. Porque filosofar es muy bonito, Because to philosophize is beautiful. pero si no sabemos cómo But if we don't llevarlo know a mi cuerpo, a mi vida, how to take it to my body and to my life, la filosofía no sirve de mucho. the philosophy doesn't help us very much. Solo son flores bonitas que adornan el paisaje. They're just beautiful flowers that make the scenery look beautiful. Y no sé si preguntaron algo. A ver. I'm going to check to see if anybody asked anything. Ok, no hay nada. There's nothing. Pues nada, muchas gracias. Un placer. Okay, thank you. It's been a pleasure. Muchas gracias, Shaktima. Yeah, thank you, Raja. And in the future, if you want to give further teachings, we would be so happy. Yo was encantado. Yeah, wonderful. Gracias, Thank Raja. you Si en so el much. futuro quieres dar más enseñanzas, nos dices. Gracias Thank por you. mucho. Thank you, Raja. Thank you Okay. so much. Raja, Yo Gracias. encantado. we have somebody that has a question. I think it's Adriel. Is he still here? ¿Alguien tiene una pregunta? Adrián, ¿todavía estás aquí? Sí, pero dice que no, que se No, equivocó. he said no. No, there was Okay. a mistake. Okay. Thank I've got to you. go, guys. Bye-bye. Thank you, Karuna, for your Adios. translation. Gracias, chicos, chicas. Gracias, Karuna. Nos vemos. Bye-bye. Bye. Thank you, Karuna. Gracias, Mhm. chicos. Shakti Ma. Bye-bye. Thank Raja. you. Un Bye. placer. Chao, chao. Thank you.